Tātou tāpua I le atua. O le ali o lou leo ia, o le ali o lou paolo lea I lou tūtau matau. E le taia oe le lai le au, po le masina I le pō. E leo e le ali I ate oe I mea leanga umalava, leo mai o ia I lou nganga. Leo le ali I lou lufafo, ma lou lufale, a mata mai nei lava ai o I le whavau. He o tātou tālo. O e lava o lo matou leo sili, e te mua au mamuli au ia matou savalinga. Lea fua e momoli na maile soi fua maleola o lau whanau whātua I le nei tai au. Ma ua whao popo fo I le nei aso I le whautunga o matou aso. Matou ulu fale mai o le tāpua inga ma le whanetanga lau whanau. Ai vai male ato toi matou I o luma tamae. Te ie tapena ina whale anganga I matou. Matou te ofo ina atua I le vi inga ma le whanetanga I tatau ai ma lau fio. I le anganga ma le whamaon. A wawa matou te talo e ala I lo suafa Yesu. Amene. Se lau suma le lima le pese tātou te pese ai.
Hei tau ina o le tuspa ia, tus filfilia mo le aso e tusa ma le whasolonga tus whaita waso mo mai le whengainga tuai. Tusu e soto i lom tau po sifuru ma le lima. Tātou te whaitau whiawa wai, mai le whaiu mua e whangata mai le whaiu po sifuru ma le lima. E soto i lom tau po sifuru ma le lima. Whaiu mua e whangata mai le whaiu po sifuru ma le lima. Tātou te whaitau whiawa wai ai. Ona pese ai leo Mose ma le whanaunga Israelu i le nei pese i le ali. Wala tau whai ane o lo whapea. O te pese i le ali a wau matua manu malo o ia. O le solo whanua a toa ma le na tia ai. Wa ia lafo ina i le sami. O le ali, o le toa lava ia, o le ali o lona suafa lea. O le moana o fiti ai i lato, wa lato o ifo i le melo loto e peio ma, peio se ma. O le tele o lo malosi wa e le peti ai e na tūlai mai a te oe. Wa e tu ina atu lo to sa. Wa aina ai la tau pe o le tangu tu ngutu o le seito. Sa whapeane le na ita mai. O te tuli loa ina, o te mau atu, o te tufa le vete, e malia ai lo lava loto, o te toa e lau pule, e fasi o tia i la tau i lo lima. Leli ie, oai ea se ua tusa ma oi le vao atua. Oi se ua tusa ma oe o le silisili o na paia, o le matautia i vi inga, o le whaivavenga. O loa lofa ua e taitaina mai ai le nei nu, ua e tongi o la ina ai lava. O lo malosi ua e taitaina ai lato i loa fio anga paia. Me le fai po sfuma lima. Ha manuia mai le nganga le tua le tātou whaitau ma whanonga longo ia nā fionga. Tu maua ti a te ia lona lava vi inga nei se iao i le whavavau lava. Amene. Se lau tōs fuma le valu pese tātou te pese ai.
tātou tutalo. O le anganga o le whamanu ma le viinga ma le whanetanga I la ua fio. O anganga lava ia o I mātou o lau whanau I le nei tai au. Ina ua e whaulu whale mai mātou I lau malu nei. O le no fuanga o le tapua inga ma le whanetanga. O le no fuanga o le whautu ngatangi whale anganga lau whanau. Mātou te langi na iu vi inga, ma mātou mo moli le nganga o le whanetanga I a te oe. Ona o loa lofa ma lofa maoni. Wa le vai aso fe au mga luenga ma le taape atu o le ulu fafo, ma le ulu fale o lo nu. I tiute ma whaiva ma tō whinga ue vala wina I mātou. Awa mātou whanau fo I ngā luenga mā o onga. Ao leo wai au maia whatasi mātou I lou malu nei. Mātou te wha fo I atu I a te oele vi inga ma le whanetanga. Ona ua maua lunga loa lofa ma lo wanga le lei moi mātou. Oi mātou, mō mātou a inga ma mātou whanau. Oi mātou o lau e kalesia ma lo nu nei. Oi mātou taito tas, ua e mua au ma muli au I o mātou wala uma. Ma ua mātou manuia I o mai le nei tai au. O le ai se tala vale e whalungoina I mātou. Be whapopole vale ina foi o mātou loto ma o mātou nganga. A le alanga o le fia ma le oli ma le nganga whawhetai I atu oe. Ono loa lofa ma lo wanga le leiwa tele na wā. Mātou whawhetai lau whasoa. Ma lo whasafua ina mai o manuia mo I mātou. A wāua mātou sa ili matango lima. A ua e au mai au manuia I le tino nei. A wāua mātou a ai mamao ona o mātou lava foi ma ua wha mafan whanaina I mātou. O mātou no nofo I whale le lei. O fua foi o le ola ngālu lue ma le ola tautua. A au wha manuianga wha soa mai le poto ma le ata mai o wha o ngaina. Atia e ai o mātou a inga. Atia e ai o mātou whanau. Atia e ai lau tala le lei. Awhai ono le poto ma le ata mai ma le iloa ma le malamalama. Ua e whasafua ina moi mātou. A wāua tofu tangata malana. Ua e whataleni ina foi mātou I le poto ma le angawā. Whao ngaina ai o mātou wola. O ni mea whai ngā luenga I o ao. A wā le ola ngā lulue ma le ola tautua o tangata mō oe. Haftai mō mātou a inga. Haftai mō mawhitanga whauru ngāli. Haftai mō au mea lofa tangata ua e whatangata ina ai o mātou mawhitanga. O au whanau o mea lofa ua e au maia moi mātou. Haftai ona o lau e kalesia. Ua mātou poto whatasi ai ona o le whatua tua I a te oelo mātou tua. Mātou ngā lulu e whelango mai ai. Oi mātou o itu tino lo tino keriso. Mātou te mōli maumo oe malo walofa tūnoa. Malau whaola tanga moi mātou. Wawa e ta pena ina masau nia le whaola tanga o tangatanga sala e ala ilu lavalo pele o Yesu keriso. Mātou whawhtai ono o a fionga e whaitau ma whalongo longo. Ma oai, ma whatonu ai o mātou wala. Mātou whawhtai ono loa nganga pa ia o le whesoso ni sili moi mātou. Wao na tau tewa la mātou savali e whatonu folau oelo mātou o tua moi mātou. Ao foi no mātou le mauti noa lo mātou wanga I lumana. O e lava e ala I lo nganga pa ia te musu ina I mātou. Ma e whatonu tonu mai ai mātou.
A o foi na se sea mātou whiwhilinga e whai. O lau a fio lava lo mātou atua e ala I lo nganga pa ia e musu ina o mātou loto ma o mātou nganga. A whtai e sili e mea uma ono le whao le tanga le tangata sala. O I mātou lava o tangata upau u ese mai a te oe malo o loftu noa. A wae wha lia o e lava o le tamaa. O le atua whamangalo. Mo e sauni ai le whao le tanga o le tangata sala. E na ua fio mai lo lava lo pele o Yesu Keriso. Mana sauni le tongi ola o le tangata sala e ala I lona soifua ofo ina mai. O lona maliu ma lona toe soifu manu malo. O a vea lo mato uola I le lalo langi nei e le ngata I meo le ola nei. O wau e ta pena ina le ola whawa vau whatasi malau a fio I lo malo. Mo e whatua tua ma tali tonu whamaoni a te oe. Tu mau ia te oe le vi inga le whamanu e ma le whane tanga e whawa vau. Mātou whamauralo. O wau I mātou se whanau se ma le anga sala. I o luma mātou te talo te mai whamangalo mai mātou. A mangalo I mātou teito o tasi. Wau a tofu lava le tangata ia maona a leu I o luma. O mātou vai vainga whale tangata teito o tasi o mātou manatu malangona ma o mātou mawhauwhaunga. O mātou loto ma o mātou nganga e tau mamao ese mai a te oe. Mātou talo te maa whamangalo mai I mātou. A mangalo mātou a inga. A mangalo mātou whanau. A mangalo nei au lotu, ma le nei kalesia. Ai oi lava I so mātou nau e fia whai mea le lei, ma fia whai mea sili, mo lau a fio. Ai vai lava ma lea unga I mātou I o ruma. O mātou mai ta mai, wha mangalo mai I mātou. Wha tupu manatu, wha tupu fia, Pātupu oli oe lo mātou atua moi mātou. I lo mātou whātua tua I a te oe. Oe lava o le atua na e whaia I mātou uma teito tasi. Mātou te tālo whamanuia nei au rotu. Whamanuia nei a kalesia. Whamanuia a inga teitasi uma. Whamanuia o mātou tangata mātutua ma e ua pula la ngoto le soifua. Se iao lava I nai a mātou whana witi. O au mea alofa tangata ua e fōina mai, to tono o mātou mawhitanga whaulu ngā li māinga. Mātou te talo mō au whamanuianga. Ia maua le poto ma lea tamai a mātou whanau. E a silio na ata ma mai I lātou I le whātua tua ma le mātatau I ate oe. Teita ina ai o latou wola nei male numanai. Teita ina ai o latou whainga whirwhilinga. Teita ina ai o latou wola talitonu male ola whatua tua I a te oe. A vea ai a mātou whanau. O ni mea whainga luenga iu a ao mō nei male numanai. E lenga tau manuia o I latou mainga. A o lo mātou wola talitonu I a te oe ma le ola whatua tua. Mātou talo mo nei atunu o New Zealand, mo mātou no nofo ai. A tia e o mātou ainga mo ua vai tamaina o mātou wola. Sa ili ai manuia o whanau. Sa ili ai manuia o lautala le lei. Mātou talo I e whamanuia na nei atunu. O na whainga upu whai. O na matanga luenga ngā lulue. O na whalapa potonga mole manuia lau tele o tangata. O lana tala le lei whakeri siano I tono le atunu mātou talo. Ia e whamanuia mai. Mātou mana tua Samoa. Lo mātou atunu. Ma lo mātou tofi. Ma e o lo whapmuli mai o mātou ainga. Mātou talo I e whamanuia ina. Whamanuia whainga malo. Whamanuia pūlenga I tono nu malalawhanga. Whamanuia lau tala li lei.
langi lau tele maona whawhitau li maona tōtunga. Lei lawa so mātou malosi. Mātou lafa i ati oio lea tuana e whaia mea uma. Ia vave mai se file mua le lo langi. Ia tunu o lo whiangai mataua ma whewaiwai a inga. A le soi fua ma le ola o mau. Mātou talo. Ia iai lo lofa ma lo wanga le lei. O tunu o lo whiangai ma whalave lave whanatua. Ma le soi fua o mau. Mātou talo. Ia iai au whamaisenga. Mātou talo mola mātou mawhitanga. Ma le tapua inga lau whanau le nei tai au. Te taimi mātou whalongolongo wheta lai oelo mātou atua e ala iau a whionga. Ia te tala la mātou whalongo. Ia silion te tala o mātou loto ma o mātou nganga. Mātou te whalongolongo ai lo wheta lai mai. Au mai ai mātou o whionga e whai masulu i o mātou vai. Ma le malama lama i o mātou wala. O mātou te talo ia. Ni te talo lilo, ai le lilo lava i lau si la whanga o mātou loto ma o mātou nganga. Ia whaia lo lava fina ngalo, ai le o mātou loto. O wau mātou te talo mwala au. Ala ia Jesu ke riso le li mal whaolo le wao i mātou te talo. Lo mātou ta mai o le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo i le lo langi e pe o na whaia le langi. Ia e fwai mai a te mātou le aso nei a mātou me ai e te tau male aso. Ia e whamangalo i a te mātou i a mātou ngasala. E o i mātou fwoi ono mātou whamangalo i nātu. Ia wāanga leanga mai i a te mātou. Aua foi e te teitai ina i mātou i whao sosonga. Ai e la vea i ai mātou ai le leanga. A wai o le malo mare manu. A toa malevi inga e whawa vaulava. Amen. Pese ua saunia leo fai pese.
lau whaasoa, ma au mea lo whawhasa fua mai lo mātou ola. Nisi neo au mea lo whaua mātou maua ina, fua foi o le soi fua ngā rurue o tangata. Mātou toi o foi nātu o nia mātou tauranga, mō lau whi au, ma lau ngā ruenga, papa ia mai. Ia mātou I loa na whaau ngā ina, mō se vi inga o lau fio. Ono lolo swafa Yesu. Amen. E tātou tālo. Ia mālie upolo ngutu ma mawhauwhonga o mātou loto I lau whawhauwhonga lo mātou atua o lo mātou papa malena te tongi ola ina I mātou. Ameni. O fia whao ngā ina le whai upe lua. O le tusi sa tātou whaita wina mai le whenga intuai, o le tusi o e soto I lona tāu pōs lima. O le whai upo e lua e whapeolo na whaita wina, o le ali, o lo malosi ia, ma lau pese. O a whai foi o ia mo o le tanga. O lo atua le nei, o te whane nei iai, o le atua o lo tama, o te vivi lava ia te ia. O le ali o lo malosi ia ma lau pese. O whaifo i o ia mo uola tanga. O lo atua le nei o te whane nei iai. O le atua o lo tama o te vivi lava ia te ia. O le manatua o le rua vai aso le nei, mai le vai aso le nei, ma ona whaitaunga, a mata I le so, ma le vai aso luma nai. O lo whao ngā ina ai le manatu ao e whapea, whātufunganga o le tuspa ia. Whātufunganga o le tuspa ia. Mai o le whasa moa ina lea, e la tau na whali liu ina le tuswhaitau aso. E whali liu ai le whaupunga Arts of the Bible. Arts of the Bible. Ma wala tau whali liu ina ma tu i le whaupunga lea o le whaatufunganga o le tuspaia. O le upu whaatufunganga o le upu e mafua mai le nauna o le tufunga. O le tufunga o se tangata ua ieise ata mai whaapitoa na te whai ai se ngā ruenga. A o lea ata mai e le maua umai tangata e tō tele. A whai o se tangata ua iaile ata mai na te whausia ai e whale. A mai se lava o whale whasa moa. Ia ona whaalupe leo le tangata lea o le tufunga whauwhali. A whaifoi o se tangata ua ata mai e whaia le tāina o te tau mamalu. E ona whaalupe foi leo tangata ia o le tufunga. Pe o le afuanga leo, le upu leo, le whaatufunganga. Ia uterem toa mauti noa le lei po fea e afua mai ai le upu tufunga. Ai o le upu funga e whatatau I le tupu mai o se la fou.
po le tupu mai o se funga fou o se laau. O se mea fou ua tupu mai e a mata ai le isi la asanga o le ola. O ringa mai la e mafua mai le upu leo tufunga mai le nauna leo le funga ia po le veape fo leo o le tupu mai o se amatanga fou o le funga mai o le laau o le funga mai o se tatupu fou mafua mai ai le upu leo o le tufunga ia po se funga ua tu wa mata e mafua mai ai la le upu leo le tufunga. A whaila stangata e ata mai le faunga o fale e o na whapea lea o le tufunga lea o lana wha tufunganga o le fauina o fale. O le poto ma le ata mai e mawhai ai o na wha tino ina se mea. O lo whamatala ina e tangata o mtau sili lea tua whai mai o le tufunga. O le matai sau o mea uma. Mai whata taule ia le whalupenga lea o le tufunga i lea tua ona o le foafoanga. Ma le whata tia ina i lea tua o le foafoanga atoa o le langi, ma le laro langi, ma meo tumuai. Vai ina o le ao, ma le pō. O le la i le ao, ma le masina i le pō. O le me wha ngata ai a le sami, ma le vai, ma le me alu ai le lau ele ele. O la au mai tu ai ngā la au, o manu mai tu ai ngā manu. E o lava i le tangata. E na ua vaai la tangata i le ao te tele lea. O le fausanga o le larolangi, o na lata u wha matala ina ma wha lupe ina o lea tua whai mai o le tufunga. O le matai sau o mea uma. O ia na tupu mai ai mea. O ia na matai mea. O ia foi na te wha au au ina mea. Na na whaia ilo na poto malo na tamai. Ai a fua foi le soi fuanga o le tangata soi fua ma le tangata anga sala. O na wha pea foi le o le tua o le tufunga o le wha o le tanga. O ia o na whaia le wha o le tanga o le tangata anga sala. E na ua fio mailo na lavalo pele. Ma na whaia le tongi ola le mōni mau ai le tusio Ioane ua wha pea lava o nā lofa mai o le atua i le larolangi. Ua ia au mai ailo nā tali e toa tasi. Ina ia le whano se tasi e whatu tua ia te ia. Ia maua e ia le ola e whavavau. O le tufunga lea, ma le ata mai lea, ma le poto lea, ma le sila fia lea o le atua. Lea e sau ai le whaupunga lea o ia o le tufunga o le matai sau o mea uma. Lea lau whaonga ina le whaupunga lea e whaupu ai le manatu au tū lea o le isi lua vai aso. Whai mai o le whatufunganga o le tuspaia. A se la le whaonga ina o le upu lea o le whatufunganga i le tuspaia lono winga la o lo tau mawhai le manatu au tū. E tau wha matala mai. Tusu singa ese o lo tu sia ai ia tusi o le tuspaia. The art of the Bible. A wala ese o lo tu sia ai ma mori mauai. Ia lea tusi ma lea tusi to tonu o le tuspaia. Lea lao lo wha matala ina o whatufunganga o tuspaia. Mai tusi e onas fulmaun tupo o tuspaia e ese o malava i tu ai ngā tusinga o lo tusi ai. O lo iaia ia tala whaangongo. O lo iai tala wha solopito pe on tusia tala o le
fasolpito Israelu ma le tusi o Kenese ma ia Abramo fasol mai Abramo Isako ma Iakopo ma fasol mai ia Israelu ma le tusi o Kenese soto Levitiko Numero Deuteronome Iosua fa masino o tusi uma ia o lo tusia mai le atamai fa tala fasolpito alo ia foi isi tusi o lo tusia e peini tala whawhangongo. E te tonunga o to tele o tanga sue o le mtau mua e o atu le mtau po sfuma tasi o tusi o Kenese e pei e fo linga mai o ni tala whawhangongo. O ni tala o lo tu sia e momoli ai le whatua tuanga o tangata e tali ai alatou fesili e peila o fesili nei ai se ana lai ona iai tangata i le laulangi whawheo na tupu mai tangata i le laulangi leo na aliae leo tala ia e tau o creation stories po tala o le fuafuanga lea lai ai le tala lea ia atama ewa leo on whaasolo mai e leo o tala o lo whaasolo mai tua mai o tala ia a tama ewa olo papelu. Tala ia, olo iel tal tonunga o tangata, ole ata mai fai whangongo o lo tu sia ia tala ia. Ai foi tala o lo au mai o meu pese. El tal tonunga e whape se lau valus fulma le lima le au whai o pese o lo i to tonu o le tuspa ia e au fia ai pese se lau lima sfulu o lo i le tusi o salamo. Ei fo le si toi ngata maila e to tonu o le tuspa ia o tangata e tu sia mo meo whata oto. Tai peila o le tusi o whata oto il whenga intuai ma lona tu singa o meu upu foi e faala ngā upu. Ia ma whata oto ia e whao ngā Iesu e momoli ai ana whi au i to tonu o le whenga inga fōl tusi o Mātai o Mareko Luka ma Ioane. O ia ata mai uma lea lai wha upu e le manatu autu whai mai o whaatufunganga o le tuspaia, the art of the Bible. Ma o ata mai ese uma nei o tususinga tangata. Nea laua tu whaatasi uma le maua ai ia tusi o le tuspaia. Eo foi le ata mai o le tusinga o tusi a ngā i tangata i tō tasi, ia matusi o lo momoli a ngā i au lotu, pe on whao ngā ena e le ata mai o le apostolo nu ese o Paulo, lo ia whao ngā i foi lona ata mai. Nana whaatufunganga whaatangata tusi na ia momoli na ia na tusi, ia kalesia ma na tusi tangata taito tasi. O le atoanga lea, o le mea tau o le art of the Bible, whaatufunganga o le tuspaia. A le vai aso lale nei, ma le vai aso lea. O loa ngai ai, ia le manatu au tū, i mea tau o pese. Ma o loa mai ai lale manatu au tū e whapea o le malosi o pese. Malosio pese lea sola o loa ngai ai le vaai le tusfaita waso lea so i le pese lea na tu sia e Mose ma tangata Israelu ina ua uma ia le vai lua ina o le sami ula ula ma le tuli loanga lea sa tuli loa mai ai e Farao ma ana fita ia le sola anga lea, ma leo ese mai lea Israelu mai Aikupito. Tatou lol tala, ina o ese mai Israelu, ma ua malie ia Farao e tu ese atu ina ua
umasala ia mala e se fulu. Ia ono ese leo tangata Israel. Ae peitai. E na ua toe manatu ane ia Farao ma ai kupito leo le ao ese mai polonga sa whaia ngā ruenga I tono le atunu. Ne lanto e turi loa mai ai. Ia mau mai ai e o mai la mai loa atu e Mose ma Israelu le tuli loanga leo sau. Ia o lo yo lato ruma le Samuel Ola. Nea nana tomu mumu ai tangata Israelu e leo iai e ani whanua I o iai kupito e mātou te oti ai a leo wai au mai mātou e whioti le vau. Tonu lea le tuo Mose ina ia whalo loalon to I luma I le Samuel Ola. Ia ona whalo loa lea ma vai lua ina ai. Ia le Samuel Ola. Masava vali ai tangata Israelu I le lititai. Ia ngai leisi tuo le Samuel Ola. Tono e tō tere nisio tātou o mata iata o lo wha matala ina ai le vaenga leo le talafasol pito le e soto. Ma le vae lua ina o le sami. Ma le ngata o le me tua o ia le sami ma le lititai. A ua wha awa noa le lititai e sa vali ei tangata. Tala atolna. Ma le mea matau tia lea. Ma le mana wha alia o le atua lea. Lea e whata tau ia le pese lea sa tatou whaitau ina. O lo whata tau tonu ai le mea lea le tupu. Ia ai pei o le whatunga o le pese fo le sa whatu e tangata sa mau te le lopo ina whatu ina le pese na whatu ona o le maunga mu vo le sa tupu I sa vai. Ia ma whaleanga ina ai se vaenga tele o le I tumalo ngai maunga. Ai mai se la ia le nuo sale au. Nei, ia le pese foi lea a weta fefe le afi leo wa mu le laitu tamata ue le itu o tane fai mai wa liu pupu pesena se lau ruas futa sanga taluain tupu al mele ai o mai neia o la vai pese ai tangata Samoa. Ono le tā ua le mele tupu. Pese le tātou whaitauina. Lea ua ova atu I le lua afe tausanga. O lea lava e whaitau I ei tangata. Ma whalongo longo ai I le mena tupu. E ia o ngā tā ua o le pese lea mō tātou. O le manatu au tu o le mai asol nei o le malosi o le pese, the power of songs. Nā le meta ua o loi tono nei meo pese. Ia e reo au se fatu pese. O te lei fatua foi a se pese lo o langa atoa. E reo au se tangata fai musika. Lo e tō tele lau fatu pese. Ia malau fai musika al tato o roto. Ai a fai tau le pese lea. Ma mana tu natu I le nganga o lo fa upu ina ai e Mose mtangata Israelu le pese lea. O lo iaia o onga o lo tau mawhai le pese au mai mo tātou. Ma e so se pese foi lava e ieilu na mafua anga na mafua ai o na fatu ina le pese. Pese lea, I lona ngā so longa atoa o wha upunga le pese o lo momoli ai lea nganga vivi o tangata Israelu o na o le wha o le tanga mai le atua. That's the whole purpose of the song.
ole momoli ina ole vi inga ma le fane tangata Israelu ona ole va venga ua tupu i la lato vaai. Ole anganga ole whawhetai ma le whamanua le tangata whatua tua i le atua ona o vainga ma whailonga ma va venga ole atua ua whaalia i le soifua ma le ola o le tangata. O lea wala e momoli ai le anganga lea. O lea wala e sa mai ai i fafo le langona o le tangata. Lea ua wha upu ina i wha upunga o upu o le pese. O le rii o lo malosia. Mala o pese. Ua whai o ia mo o le tanga o lo atua le nei o te whane nei ai o le atua o lo utama o te vivi i lava i a te ia. O le o ngā tonunga le mule o le mafua anga nā laiona fatu i a le pese. O le nganga o le vivi ma le whane tanga o le tangata i le atua o na lo nā lofa ma lo na whamaoni. Nea ngalo na lua o le pese. E a vea ma fe au momoli mo isi nu. Mo isi tangata. Mo isi au ngā tūpulanga. E le nao tangata na vā ai le mea na tupu i le sami ula ula o le ngata ai le au ngā o le pese o lo a vea ma fe au momoli mo isi foi tangata. Ma isi foi au ngā tūpulanga. Pea no whai atu le pese lea e pa matala i e tangata Samoa le maunga mua i Savai. Se lau luas fulu tausanga. Ai a whai e tango sisi e tai tonu o le Google e a po le Facebook. O lai ua i lunga o le Google ma le Facebook i a le pese lea. O wai lua afi tausanga. Sili atu lua afi tausanga talu ona au maile tuspa ia ma whaita wina i lea ngā tūpulanga ma lea ngā tūpulanga. O lea vaenga o le laulangi ma lea vaenga o le laulangi. O lo whaitau pea. Ma lato i loa aile me na tupu. Lona tolu. Whai loa i le whatua tuanga o tangata. Whai loa i le mea tau o le whatua tuanga, faith o tangata. E whai loa i le moni o le mea o lo tal tonu iai o le tangata whatua tua i lo lato wa tua. O le li, o lo malosi ia, o whai o ia mo o le tanga, o le atua, o lo tama. Whau punga ia. Wha matala ai le mea tau o le whatua tua, faith. Wha matala ai lo teltonunga i le mea lo e whatua tua iai. Tā ua o le o whau punga o mene o pese mo moli ai le mea moni lava o lo teltonu whatua tua ai tangata. Le ua wā ai tangata i le wā venga ua whai e le atua. Le fōra mōli mauina le whao le tanga le atua mō le atou. E leo toi ma whai foi o na tau tau ina i lalo. Lo lato ua nganga fia whai loa po ai lea ua na whai le whao le tanga. Lele whai mai whao punga o le pese o le alii o loo mālosia o whai o ia mo uola tanga. O le momoli ina o le whatua tua o le tangata. O lo tā ua le pese ale e whakasā o lo whai ngoa ino pese ma vi inga. Ese me tau pese, ese me tau vi inga. O vi inga
o le whai loa ina le tangata whātua tua o lona tali tonunga i le atua malona alofa tūnoa. E ia tau vi inga. Ao pese o whātunga e whamatala ai. Ia po le langona whanonoa, po langona salamo, ia po langona fia, po langona oli o me ia tau o pese. Ao vi inga. O whātunga ua whau whapitoa e le tangata whātuatua ona o lona i loa o lona atua a silisila i pese lea ma lona whamatala ina. It's not just a song. E lea nao se pese. It's a demonstration of faith. O le whai loa ina o le whātuatua. Ma o lo au mai ai le malosi lea o le pese. E whai loa ai le nganga o le tangata wana whatu ina le pese po le tonu lona whatu o tuanga ma lona tele tonunga. Whapunga masana whai e tātou e launga le pese. Launga le pese. Ona o so se pese ai whai e le whaua se pese mai se mea ngao. Any song is composed not from a vacuum, it's composed from a context. E tu sia le tangata whatu pese mai se mafua anga ma se mea na tupu. A leo se mea na tupu ilona sio manga o se mea na tupu ilona o langa. E o lava i ona langona, malona mawhau, o lo tu i to tonu e mo moli ai le wheau o le pese. E nau whatu ina e mose ia le pese lea. Lo i el whau punga mose whapea o le li o lo malosi. Ma lau pese. O le li o lo malosi. O lau pese. E leo whata tau le whao punga lea about a song. A lo whata tau i le whao punga lea about the livelihood o le tangata. Ma alosi, ma le pese. O lo au mai ai le moni o le tua na te au mai a le ola. A o le tua foi e te tau ana whai loa pea. E te tau ana momoli pea le wheau. E winga i le tua i teimi uma. Ma mene e lai ona. Tā ua mene i o pese ma vi inga i. Sao ninga tangata kerisiano. E le maasani ai ona. Ona e a mata mai ai le teimi na alia e ai le teletonunga wha kerisiano mea lawai e whai e tangata e pepese, ma talo, ma anapongi, o mea maasani e o lato o langa e. E a vea i a pesenga e whai maa wala e momoli ai le wheau, momoli ai le whatua tuanga. Momoli ai mai le tasi tupulanga i leisi au ngā tupulanga e o mai lava i le teimi nei. Ia, le ua o vātu le ngata le lua se lau tau sanga talu ona a mata le tau tununga wha kerisiano i tono Samoa ma mata foi ona whaia ia le whali liwi na le tuspa ia o le tusia o lan tuspese ma o leo pese ia tātou ma ia foi ea ngā i luma continuously e whao ngā ia mea i o pesenga ma whātunga e momoli e le whātuatuanga. That's how powerful the songs and hymns are i leo langa o tangata kerisiano. Mātanga o fia o le whalongolongo pe a mana ia pese. Ma le leil tapenanga o pese. Ma le lei fati e fatu ai pese. Ma le lei leo tangata e momoli ai ia mene o pese. Ma vi inga i le tua. It changes your feeling o ke connect ai ma e so tai ai i le tua
when the songs are well prepared, when hymns are well sung, when your faith is proclaimed through songs and hymns, it brings how much you connect to your God. Ta ua leo le, ma le paua lea, ma le malosi o meo pese mavi inga I le atua. Ia, si whai le tatou pese, whai wha manai. Oi. Ia tatou nau fo I e pepese. Tatou nau e whai vi inga o le atua. We need to show, when we sing songs, we need to show that it's coming from inside. How much you connect your heart to God's heart, and how much you can proclaim who He is to you. Ole, la ngona le taona ona moli mai pesenga. Don't just sing from your head, but sing from your heart. Sing from inside. Know the words of the song and know the meaning of the words of the song, so that when you sing, you are connected to God. Ele tau ai meneo pesenga, awa lo mo moli ai le launga, o lo fatu tuanga I le tua, o ia o lo atua ma lo faola. Teo tātou tālo. Mātou whalongolongo I lo whetalai mai nei aso moi mātou, tā uo ala mātou te tāpua iai lau e fio. Tā uo whatufunganga o e whasoa mai moi mātou, e moli ai lo mātou wola whatua tua, ma lo mātou wola tali tonu I ate oe. E veai mātou e whaima moli mau. E ne ngatai o mātou ainga, ma mātou whanau, a whapea foi le a ngai atu le lumanai, isi foi au ngātou pulanga. Mātou te tālo I a whalotu te tele I mātou, ina I o mātou loa le tāu o lo mātou ola vivi, ma le ola whane nei lau a fio I ala I pese ma vi inga. E moli ai lo mātou nganga whawhitai lau a fio no lo alofa ma lo whamaoni. No au mātou te tālo. E ala ia Yesu Keriso le li I malfaola. Amene. Lau fasi fu malfale, pese tātou whai wai.